أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, гетген жума гюн эсгерилип къалгъанда йимик, бу жуманы ичинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньягъа гелген Рабиул Аввал ай башланды, къардашлар, шу жуманы ичинде. Барыгъызны да шу сыйлы ай булан къутламагъа сюемен. Эсгеребиз, неге тюгюл эсе, сыйлы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин бийибиз, досубуз, умматны башчысы, къыямат гюн, иншааллагь, бизин шапаатчыбыз Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан ай саялы, къардашлар, шуну булан сизин къутламагъа сюемен. Аллагьу Таала ону баракатын, файзын, шапаатын барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Бугъар бир дагъы да айландырып айтып къоя адамлар, мавлет ай деп айтып, мавлетлер, Расулуллагьны гьюрметинден шюкюр этип Аллагьгъа кёп мавлетлер охулагъан саялы, бир дагъы да бу айгъа мавлет ай деп айтылына. Къардашларым, мавлет охумакъдан мурат болмагъа тюшмей бизге. Жыйылып, ашады, тозулду. Шулай мурат болмагъа тюшмей. Озокъда, дагъы мавлетден мурат болмагъа тарыкъ шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ювукъ танымакълыкъ. Пайхаммар алайгьиссаламны къылыкъларын кёп эсгермек. Мавлет деген оьзю не затдыр? Мавлет деп айтагъан зат оьзю сыйлы, сыйлы Къуранда эсгерилеген, сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринде эсгерилеген бир мажлисдир. Нечик? Мисал учун, Къуран охумакъ йимик. Къуран охумакъны гьакъында сыйлап айтгъанмы Аллагьу Таала ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан? О саялы мавлет этмек деген затны ичине гиредир Къуран охумакъ, мавлет этмек деген мажлисни ичине гиредир Аллагьгъа тасбигь этмек, Аллагьдан гечмекни тилемек, дуалар этмек, садагъа этмек, хоншуланы жыймакъ, къардашланы жыймакъ, шуланы барысын да жыйгъан затгъа айта мавлет деп айта. О саялы мавлетни кёп баракаты, хайыры, файзы бардыр, къардашларым. Ону къадарын, гьакъын, гьюрметин билеген адамлагъа. Янгыз олар жыйылды, ашады булан битип къалмагъа тюшмейдир. Ниятны тюз салып бажармагъа тарыкъдыр мавлет этеген адам ва мавлетге барагъан адам. Мавлетден мурат шудур, къардашларым. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам буса бизге, къардашларым, ону яшаву бизге гьар даиман да уьлгю. Неге десегиз, Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Сизге болду деп айта ол Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны яшавунда, ай, яшаву, яшамакълыгъы оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек арив уьлгю, бек арив мисал эди деп айта. Ол адамгъа мисал эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшаву, оьзю Аллагьны умут этеген, ай, Аллагьдан гечмекликни, рагьмуну, женнетни умут этеген адамгъа, ва ахыратны, къыямат гюнню умут этеген адамгъа, ва Аллагьны кёп эсгереген адамгъа Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны яшаву уьлгю, мисал эди деп айта. Гьар оьзюню яшавуну бир бёлюгюн алсакъ да, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны дюньягъа гелмеклигинден уруп, гечинип къалгъынчагъа, гечингенден сонггъу гётерилген абуру, гьюрмети къыямат гюн болгъунчагъа ва къыямат гюн болажагъында да бизге, къардашларым, уьлгюдюр. Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашларым, дюньягъа гелген чакъы 124 минг де пайхаммарланы ахырынчысыдыр. Тек сыйлылыкъда, даражада буса лап оьрдедир, лап уьстдедир, лап биринчисидир. Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашларым, Хатамун Набийин деген атны есидир. Ону маънасы, къардашларым, дюрдюр: пайхаммарланы печати, пайхаммарланы ахырынчысы, шо сыйлы гелеген силсила, цепочка булан гелип турагъан пайхаммарланы, дагъы ондан сонг гьеч пайхаммар болмайгъан, шону токътатагъан, битдиреген ахырынчысы, точка салагъаны деген маънадыр. Огъар гёре Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны айтылагъан гьадиси бардыр: «مثلي ومثل الأنبياء من قبلي». Мени де ва менден алда гетген пайхаммарланы да мисалы деп айта. Бир Къурулгъан арив бир бина, мина деп айтабыз биз турагъан уьйге. Шолай бир къурулгъан арив уьйге ошайдыр деп айта. Дёрт де ягъында айлана адамлар о уьйню. Не арив къурулгъандыр, не асил уьйдюр бу деп къарагъан заманда, къараса, шо мюйюшлеринден бир мюйюшюнде бир керпич салынмагъан, шо керпич етишмей. Шо керпични де салып къойсанг, шогъар лап тамам болуп битип къалагъан уьй нечик бола деп айта. Муна шо ахырынчы керпич, шо уьйню тамам этип къоягъан менмен деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ва ана хатамун набийин, ва печати де, пайхаммарланы тамам этеген, битдиреген, тамамлайгъан печати де менмен деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай арив мисал гелтирген, уьлгю гелтирген, шу уьйню алдыбызгъа гелтирип, сыпатлап, ахырынчы пайхаммар болмакълыгъын оьзю бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашларым, бусурман тарих булан эсгерсек, бусурман тарих о вакъти юрюлмеген, нечик юрюлмеген, неге тюгюл эсе, официальный кюйде йыллагъа, муна палан йыл, алан йыл деп юрюлмей болгъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю дюньягъа гелип, яшап, Маккадан Мадинагъа гьижра этген гюнден башлап тарих берилген ислам динни юрюшюне, къардашларым. Десе де, ондан алда олар бир затдан англавсуз болуп, бусурманлар Аллагьгъа инанагъан, юрюмей тургъан, гьисап юрюлмей тургъан деген маъна тюгюлдюр, къардашларым. Официально йыллагъа, йыл деп, ай деп, гюн деп багьа берип юрюлгени, къардашларым, дурдур шу мен айтагъан Аллагь учун Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген йыллар. Ондан алда буса, мисал учун, бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан алдагъы Иса пайхаммарны да, Пайхаммар алайгьиссаламны да арасы нече йылдыр? Муса пайхаммар алайгьиссаламны да, Иса пайхаммар алайгьиссаламны да арасы нече йылдыр? Булар барысы да, къардашларым, ислам китапларда оьзлеге йыллар берилип, асурлар берилип белгилидир озокъда, къардашларым. Лап барысы да белгили болмаса да. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, бизин бийибиз, къардашларым, дюньягъа гелген 571-нчи йыл, биз юрютеген бу гьалиги орус календарьлар булан. Гьали 2019-нчу йыл буса, гьалиден 1400, 1500 йыллар алда, къардашларым, дюньягъа гелген адам, гёресиз. Дюр буса да, нечик сыйлы даражасы бар Аллагь ягъында, къыямат гюн болгъунчагъа да сёйленип къалажакъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан. 571-нчи йыл булай тарих гёрсетеген кюйде, орус китапларда оьзлени биографияны, гьар затны сёйлейген ерде шолай гёрсетилине, 571-де тувду, 632-де гечинди деп айтып. Тек бизин ислам китапларыбыз токъташдыра, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 63 йыл, таза 63 йыл яшады дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо дюньягъа гелген гюню, дюньядан да гечинген 12-нчи Рабиул аввал айда, къардашларым, 63 йыл тамам болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашларым, дюньядан гетген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны биз шу къолубуздагъы, оьзюбюзню къаркъарабыздагъы шу бармакъларыбызны нечик таный бусакъ, биле бусакъ, шолай билме тарыкъбыз. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашларым, бизин булай бир адамны бир эсинде къалмайгъан йыл гелмеген дюньягъа. Аллагьу Таала ону дюньягъа чыгъаргъан, оьзюню бир къадар этген вакътисинде, о йыл буса бир белгили агьвалат болгъан йыл. Нечик агьвалат деп сорасагъыз, къардашларым, Абрагьат деп айтып айтагъан пача Каъба уьйню бузаман деп айтып, уллу пилланы да алдына салып, асгер булан, дагъы чапгъын этип, Аллагьны уьюн, Каъба уьйню бузаман деп урунгъан йыл. Озокъда, Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан Каъба уьюн бузма да къоймагъан, оланы ичинде тозгъан, бузгъан, асгери де чачырап гетген, къардашларым, пиллар да олар айтагъанны да этмеген. Шолай бир уллу агьвалат болгъан йыл Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дюньягъа йиберген, къардашларым. Огъар айта амул фил, пилни йылы эди деп айта. Шо йыл, ай, пиллер булан асгерни башына кёп уллу пилланы да салып, шо бар да затны оьзлени къолундан гелеген не заты бар буса, савуту, техникасы, не заты вакътиге гёре, шо затланы да алдына салып, Аллагьны уьюн бузабыз деген шолай бир уллу, яман, зулмучу пача чапгъын этмеге сююп, шолар да кутур болгъан йыл эди деп айта. Шолай агьвалат болгъан йыл Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала ер юзюне йиберди. Рагьмат этип, «Ва ма арсалнака илла рагьматан лил аламин». Аллагьу Таала айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан: «Гьей Пайхаммар, — деп айта, — сени биз ер юзюне рагьмат учун болуп тюгюл эсе йибермегенбиз», — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала бизге эркин этип, рагьмулу этип, языкъсынагъан этип, Аллагь бизге яхшылыкъ сюйген заманда йиберген, къардашлар. Болмасмы дагъы, эгер де къыямат гюн болгъан заманда, бир мисал алып къойсакъ да, къардашларым, къыямат гюн болгъан заманда, къыямат гюнню агьвалатларын къарагъыз, тюнегюнгю чакъ, бирисигюнгю чакъ. Исси де яллав йимик, тюнегюнюне салкъын болду, бугюнюне къар явуп чыкъды, мокрый снег дей, палан дей, алан дей. Шуну йимик, шакъал ишинегенде йимик, ер юзю де тозулуп, бузулуп, къыямат гюнню магьшарны авлагъына чыкъгъан заманда, адамлар да гьариси гьайран болуп, къачма ер табып болмай турагъан заманда, шо заманда атабыз Адам пайхаммаргъа багъып чабажакъ адамлар, бир кёмек этмесми экен атабыз деп айтып. Ола Адам пайхаммар алайгьиссалам шо заманда айтажакъ: «Мен оьзюмню ишим булан машгъулман, гишиге къарамагъа чы, гишиге къол узатмагъа чы, гишини шапаатгъа алмагъа чы къайдан болайым? Шо ашама деген терекден, женнетден хата болуп ашап къоюп, шогъар да нечик болур экен гьалим», — деп айтып берип, шу къыямат гюнню уллулугъун, къыйынлыгъын гёрген заманда, «Оьзюм оьзюм булан машгъулман мен», — деп айтып жавапланагъан гюн. Ону йимик, къысгъача айтып къояйым, гьар пайхаммаргъа, башгъаларына, башгъаларына баргъан заманда бирисинден де кёмек табып болмай, оьзлер нечик къутулайыкъ экен деп айтып турагъан гюнюнде, дюньягъа гелген бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Ана лагьа, ана лагьа», — деп жавап бережек. «Гьали энни сиз тюзленип гелдигиз. Тюз гелгенсиз». Булайын айтгъан заманда, тюз адрес булан гелгенсиз, тюз адамгъа багъып тюзленип гелгенсиз. Менмен шол пайхаммар шапаат этеген, менмен шол пайхаммар, оьзюгер Аллагьу Таала шапаат этме изну береген деп айтып, тангала къыямат гюн биз учун суждагъа баражакъ, биз учун Аллагьу Тааладан тилежек. Аллагьу Таала айтажакъ ол Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Ирфаъ раъсак», — деп айтып, «Гётер башынгны», — деп айтып, Аллагьу Таала буйрукъ этежек. Сужда этип йылагъан заманда Аллагьу Таала: «Сени рази этежекмен», — деп жавап бережек. «Тиле, сагъа берилежек тилегенинг», — деп жавап бережек. «Ва ласавфа юътика фатарда, ва ласавфа юътика раббука фатарда». Сонг Аллагьу Таала сагъа бережек сен тилеген затланы, ва сен де рази болажакъсан деп айта. Шолай пайхаммаргъа насип болуп къалгъанбыз, къардашлар, биз уммат болмагъа, эгер де оьзюбюз бажарсакъ. Кёп шюкюр этмеге герек затлар бардыр, къардашларым. Шолай Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны умматындан Аллагьу Таала этип бизин чыгъарып къойгъанына, къардашларым. Аллагьу Таала нечик айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъында? «Я айюгьан набийю», гьей пайхаммар, деп айта Аллагьу Таала. «Инна арсалнака шагьидан ва мубашширан ва назира». Биз сени йибергенбиз, деп айта, шагьат этип, инсанлар этеген амалларына сени шагьат этип йибергенбиз, деп айта. Инсанлар яхшылыкъ этген заманда сююнч береген этип йибергенбиз, деп айта. Инсанлар яман амал этсе, шогъар къоркъув береген этип йибергенбиз, деп айта. «Ва даъиян илаллагьи би изнигьи ва сиражан мунира». Аллагьны динине чакъырагъан даъватчы этип йибергенбиз сени, деп айта. Ва ярыкъ береген чыракъ этип де йибергенбиз, деп айта. Эй, гёресен, Аллагьу Таала нечик сыфатлады Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны, къардашларым. Ярыкъ береген чыракъ этип йибердим сени, деп айта, халкъны арасында. Къарангылыкъ, чыракъ къачан ягъыла? Къарангы болса. Къара, межитни ярыкълары ягъылмайгъангъа гёре, чакъгъа гёре, межитни бу сагьат люстраларын якъма борчлубуз. Неге? Китапгъа къаравубуз етишмейгенге. Ярыкъ болсун деп айтып берип. Къап-къарангы гечеде нечик бола бир аз замангъа ярыкъ къайтып къалса, къардашларым? Гьар ким телефонгъа чаба, лампагъа чаба, фонарикге чаба дегенлей. Шолай бир къарангылыкъны вакътисинде инсанлар, булай гюндюз гёрюнеген къарангылыкъ тюгюл. Нечик динни юрютегенни билмей, пасанлыкъгъа чыгъып, гьар ким оьзю сюйген ханчгъа, бир затгъа, къушгъа, терекге дегенлей, гьайвангъа, сыйырлагъа, бир затлагъа къуллукъ этмеге башлагъан заманында Аллагьу Таала шо къарангылыкъдан чыгъармакъ учун, шо адашмакълыкъдан чыгъармакъ учун ярыкъ чыракъ этип, тюз ёлгъа тюзлейген этип, себеп этип, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны йиберди, къардашлар, ер юзюне. Йиберди шу Рабиул аввал айны ичинде. Йиберди 12-нчи гечесинде, танг чакъда, итни гюн. Ер юзюн ярыкъ этди, нурландырды Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам дюньягъа гелмек булан. Ону шатлыгъын этмей, огъар да шюкюр этмей, о учун мавлет де охумай, о учун къылыкъларын да билмей, ким учун охумагъа тарыкъ дагъы, къардашларым? Ким учун тарбияланмагъа тарыкъ дагъы, къардашларым? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашларым, Мугьаммад бин Абдуллагь, билмеге тарыкъ. Мугьаммад деп аты болгъан саллаллагьу алайгьи васалламны, Абдуллагьны уланы болгъан, анасыны аты Аминат болгъан, къардашларым. Эмчек анасы Гьалимат болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньягъа гелгинче де нокъта атасы Абдуллагь гечинген, къардашларым. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньягъа гелген етим кюйде, языкъ кюйде, ярлы кюйде гелген. 6 йыл болагъан заманда оьзюгер анасы Аминат гечинген, къардашларым. 8 йыл болагъан заманда оьзюню сакълап тургъан уллатасы гечинген, къардашларым. Сонг Абу Талип деген дадасыны къолуна тюшген. Шо Абу Талип оьзюню уланы чакъы да, шончакъы да сакълагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, къардашларым, уьч уланы, дёрт къызы болгъан, етти авлети болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 63 йыл яшагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавуну 53 йылы, къардашларым, гетген Мадинада. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан Мадинада. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа элчилик берилген Мадинада, Маккада. Оьзюню буса артдагъы 10 йылы буса, къардашларым, алышдырып айтаман, артдагъы 10 йыллыгъы буса, къардашларым, яшады Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинада гьижра этген сонг Аллагь учун. Маккада тувгъан, Маккада элчилик берилген, 53 йыл болгъунчагъа Маккада яшагъан, оьзюню дин этмеге къоймайгъан заманында Аллагь учун ватанын да ташлап, турагъан ерин де ташлап, тухумун да ташлап, шагьарын да ташлап, нечакъы сыйлы ер буса да, Аллагь учун гьижра этип гетмеге борчлу болгъан, къардашлар. Шолай жыя туруп, шолай къыйын гётере туруп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бугюнлеге бизге ислам динни гелтиргендир, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны 12 агьлюсю болгъан, олардан биз барысын да билмеге борчлубуз. Янгыз Хадижатны айтып къойсакъ, янгыз Айшатны айтып къойсакъ, нечесе гьадислени бизге етишдиргендир, умматгъа етишдиргендир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюлери, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тарихин биз шолай билип юрюмеге тарыкъбыз, къардашлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньягъа гелгинче де нокъта Инжил болуп, Таврат болуп, белгили китаплар сыфатлай туруп гелген, Аллагьу Тааладан тюшген китаплар сыфатлай туруп гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун. Нечик къылыкълы болажакъ, нечик сёйлежек, нечик динге чакъыражакъ, етим болуп туважагъы да, бетиндеги оьзюню бет гелиши де, бийиклиги, алашалыгъы да шончакъы да сыфатланып геле болгъан. Алдынгъы умматлардагъы адамлар болуп, иман салгъанлар болуп, башгъа Тавратгъа гёре амал юрютегенлер болуп, Инжилге гёре амал юрютегенлер болуп, хантав болуп къалмасын. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам дюньягъа гелген заманда, олар биз билмедик, гёрмедик, эшитмедик деп айтып берип, хантав болмасын деп, ончакъы да Аллагьу Таала сыфатлай-сыфатлай туруп юрюй болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны оьзюню алда йиберген китапларында да. Гьатта Салманул Фариси деген, персли Салман деген асгьабасы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сынай туруп, бир де гёрмеди буса да, гьа, шулай айтамы, айта, шулай айтамы, айта, гьа, шулай юрюймю, юрюй деп, шулай къылыкълары булан, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гёрюп, инанып, шолай иман салды деп айта гьатта Салманул Фариси деген асгьаба, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, алда эсгергеним йимик, къардашларым, асил къылыкъны еси, арив къылыкъны еси. Айшат радияллагьу ангьа, бары да муъминлени анасы деп саналагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьягьлюсю айта, нечик къылыкълы адам эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп соралынгъан заманда, «Кана хулукъугьул Къуръан». Ону къылыгъы Къуръан эди деп айта. Ай, Къуранда Аллагьу Таала нечик буйрукъ этди буса, нечик сыфатланы макътады буса, нечик къылыкъланы еси бол деп айтды буса, шо къылыкълар барысы да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны къаркъарасында жыйылгъан эди деп айта, къардашлар. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньягъа гелген заманда арапланы адаты болгъан. Оланы оьзлени тапгъан аналарына бермейли яшланы, бир авлакъ ерде турагъан, гьали айта бола чы, барысы да бир экологически чистый продукт палан, алан деп айтып берип, о вакъти баягъы бир авлакъ ерде турагъан, гьали айта, тюелер палан ердеги сютюн ичсе, мисал учун, сахарный диабетге шо дарман дей, себеп дей, шону йимик бир айтылгъан тухумдагъы къатынгишилеге эмдирмеге бере болгъан алда араплар. Баягъы етим тувгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, атасы да ёкъ. Оьзюню сакълап турагъан уллу атасы муну о вакътиги оьзю билген кюйюнде Бану Саъд деп айтагъан тухумгъа алып барды деп айта. Шондагъы Гьалимат деген къатынгишиге эмдирмеге. Болагъан къадарында шо эмдирер дагъы шо къатынгиши деп айтып. Эгьей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам онда о къотангъа баргъан заманда не гьал тюшюп гетген? Янгы тувгъан яш, эмчек ичеген, алда къургъап болуп турагъан сувлары, оьзенлери, тюелеге ичме сув ёкъ, малына ичме сув ёкъ, яшлагъа ичмеге сют ёкъ болуп турагъан гьайванлары, ахшам гелеген заманда деп айта, тюелери, гьайванлары болуп, маллары болуп, эчкилери болуп, елинлери ярылып къалмагъа аз къалды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны баракатындан. Къуруп турагъан оьзенлерине, сувларына, кёллерине сув эки янындан агъызма башлады деп айта. Таву, ташы аппакъ болуп турагъан оьзюгер къургъакълыкъдан яшыллыкъ битип къалды деп айта. Нечик бола бир жангырып къалса, бир арив къуллукъ этеген адам гелип къалса, нечик бола бир арив айтылгъан агроном йимик. Шолай янгы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шонда гелип къалмакълыкъ себепли янгыз Аллагьу Таала ончакъы да файыз, баракат булан къуршагъан бизин Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны шо эмдирмеде гелтирген яш себепли шо къотан неме чечек ачып къалды деп айта. Аллагьым насип этсин, къардашларым, сизге, бизге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны баракатын, файызын, шафаатын. Аллагьгъа минг макътавлар болсун. Озокъда, сёйлесек, кёп зат сёйленмеге тарыкъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъында. Дагъы шу ерде къояман насигьатны, узун болмасын деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къылыгъы, асил къылыгъы булан пешеленмеге магъа, сизге, бары да муъминлеге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Шу насигьатны башында эсгерилгенде йимик, къыйынлы къыямат гюн болгъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бизин тавуп, бизге гёре болмайлы, Аллагьдан тилеп, бизин де алып, башыбызгъа да тюшюп, гюнагьына да тюшюп, бизге де женнетлеге гирмеге Аллагьу Таала сизге, бизге, бары да муъминлеге де тавфикъ этсин, Аллагь.